Bonjour, bah, actuellement beaucoup de travail, hein, on est là, très mobilisés, on travaille du matin au soir pour satisfaire le besoin de la population, hein. On voit bien les queues qu'il y a sur les stations-service, mais je pense que c'est important que tout le monde soit conscient de ce qui est fait et de ce qu'il y a en ce moment sur notre site. Juste pour vous donner quelques chiffres, donc, au niveau des stocks, vous avez derrière moi l'équivalent de 400 000 bouteilles de gaz en stock. Les stocks sont pleins. Le bateau est arrivé samedi dernier. Donc, en ce moment, on est en train de remplir les bouteilles avec ce stock. Le prochain bateau est déjà prévu. Donc, côté stock, on est bien. Maintenant, côté production, si vous voyez, donc, nous, on a activé notre plan de continuité d'activité. On a augmenté notre production de 5 à 10 % de manière à faire face à la demande. Donc, oui, on est là, on est mobilisé, on comprend la problématique sur le terrain, mais on met tout en œuvre pour permettre aux gens d'avoir de quoi manger et de pouvoir cuisiner en ces moments difficiles pour le pays, quoi. Par semaine, combien vous livrez à travers l'île ? Donc là, aujourd'hui, au quotidien, on livre 8000 bouteilles. Comme je vous le disais, c'est à peu près 5 à 10 % de ce qu'il y a en temps normal. Donc j'ai peut-être un message à faire passer à la population. On peut faire tout ce qui est en notre pouvoir pour produire davantage, mais il faut aussi que les gens soient responsables. Moi, je demande au public vraiment de venir avec une seule bouteille. On le répète, on l'a mis en place, on l'a mis en œuvre. Mais on voit encore des gens qui viennent avec des bouteilles pleines, voire, enfin, à moitié pleines, voire trois quarts pleines. Ça, c'est quand même pas possible, quoi. Je pense qu'il faut que chacun soit responsable et il faut laisser du gaz pour ceux qui en ont vraiment besoin, quoi. Donc, on comprend le problème, on voit bien les files d'attente. Je remercie vivement tous les clients qui prennent leur mal en patience, qui respectent les distances de sécurité. Ce qui est vraiment important pour nous également, c'est que notre staff puisse travailler dans des conditions de sécurité optimales. Et je demande au public, lorsqu'ils viennent sur nos stations, de respecter le travail des chauffeurs, de prendre les distances de sécurité. On le demande pour eux, on le demande pour nos chauffeurs. Tout le monde a besoin d'être dans des conditions de sécurité optimales en ce moment. Des fois, des stations de service qui ont été alimentées le matin, dès l'après-midi, ils sont en rupture de stock. Est-ce que chez Vivo, vous allez faire la livraison en deux occasions pendant une journée ? Alors, notre priorité aujourd'hui, c'est de servir tous les coins de l'île. Donc, on travaille avec les autorités, le ministère, notre service client pour identifier déjà les zones où éventuellement il y a des manques. On a réduit le nombre de points de vente. On vend aujourd'hui sur tout notre réseau Shell, qui est quand même le plus gros du pays, hein, je rappelle, 50 stations. Donc, on couvre à peu près tout le pays. Ça, c'est notre première priorité. Maintenant, comme je vous l'ai dit, on a augmenté notre capacité de production de 5 à 10 %. Grâce à ça, on espère pouvoir ravitailler encore plus et davantage les sites sur place. Mais à nouveau, je demande à tous d'être responsables et d'éviter cet achat panique qu'on voit, parce qu'à un moment donné, le système a quand même sa limite. On produit plus, on livre ce qu'on produit, mais il faut que du côté de la demande, ça se calme également, quoi. Minis, deziem izinn ki nou pe vizite mintnan, se Gaz Ble. Bon, nou tou kone, Moris, nou servi gaz rouz, gaz zonn ek gaz ble. Se trwa prinsipal. Bon, se zis trwa. Nou finn vizit gaz rouz ek gaz zonn. La, nou dan gaz ble, ki enn pli gran prodiksion ankor, parski ena boukou plis de demann. E nou pa'nn zis trouv ki laprodiksion e la, tou lekip pe travay, e osi nou ena bann nouvo bonbonn ki nou finn filme avan, bann bonbonn nef ki kapav met sur le marché. Alor, pena okenn rezon pou panike. Le direkter de Vivo e la, Misie Mathias, avek ki nou an kontak toulezour, nou kapav dir kat, sink fwa par zour mem, pou ki nou swiv lasitiasion, nou evalie lasitiasion, pou ki nou pena enn peniri. Me kouma nou redir, pena peniri o nivo lalimantasion, pena peniri o nivo prodiksion e pena peniri o nivo distribision. Alor, fode pa nou, nou kre peniri pou nanye. Fode pa nou, nou kre panik pou nanye. Ankor enn fwa, nou lans enn lapel o Morisien, pa al dan stasion servis pou nanye, pa al met ou lavi a risk, pa met lavi ou fami a risk. Parski se sel fason ki ou kapav ramas viris la. Pa akoz enn bonbonn gaz anplis, ki ou kapav pran viris ou vini, e li vinn plis gaz ankor dan lakaz. Alor, se inportan ki zordi nou responsab, e osi kouma le direkter de Vivo, ou kone, ena dimoun efektivman pa'nn resi gagn gaz, me ena dimoun pe retourn bonbonn trwa kar ranpli, lamwatie ranpli. Alor, mo krwar nou bizin plis responsab, pa et panike, nou enn pep intelizan, nou enn pep ki konpran, e mo krwar la zordi nou kapav zer lasitiasion, se enn de rezon ki fer vizielman, atraver laradio, atraver televizion, atraver Facebook, zot pe trouve se kwa de vizu. Alor, pa ekout lezondi, konstate de vizu ke se pa ditou le ka ki zot pe krwar, le ka est tout à fait normal. Alor, nou, swa nou vinn responsab e nou les. Sirtou osi, mo pou rann enn gran mersi, enn gran omaz a tou sa bann travayer dan le sekter isi chez Vivo, le direkter e tou so lekip administratif, so lekip de prodiksion ki pe fer enn travay enorm pou ki le gaz est assuré à la livraison. Alor, nou les sa bann dimoun la fer zot travay bien e nou remersie zot, au nom du Premier ministre, au nom du gouvernement mauricien, au nom du peuple mauricien, ki zot pe travay dan sa period ki pa fasil. Mersi. Merci à tous.